Балагье, диналъул вацал ва яцал, щибаб росулъ нилъер имамзабиги ругоха, динияб идараялъ рихьизарулал талар, гьел имамзабаца росулъ гӀадатазул батананиги, хвел-хобалъул батаниги, ригьиналъул батананиги бицунеб жо. Щай дунги имам вуго, гьанир гӀодор рукӀараб бакълъа росдал имам вуго, киналго имамзаби буго, районалъул имам вуго. Нижерго пикруялда вилълъун нижеца щибниги жо бицунаро, диналъул вацал ва яцал. Балагье, гьанже ЗанатӀа росдал дибирас бицараб жо балагье абун, ХӀажида абизе ккани, ХӀажица жиндирго пикру бицунаро. ХӀажица бицуна районалъул имамас абураб жо, районалъул имамас бицуна гъобаса абураб жо, тӀад ругел чагӀияца муфтияталъ абураб жо, гьеб къагӀидалда бицунеб жо букӀуна. Жиндирго, мисалалъе, дир гъоб жо рекӀелъ рекъечӀунани, диналъул вацал ва яцал, дида ккола гъосда гъоб лъалеб гьечӀилан. Дида лъалеб гьечӀо дида гъоб лъангутӀи. Дида лъалеб гьечӀо дир бетӀералъ гъоб жо цӀалареблъи, дир бетӀералда жаниб гъолъие бакӀ гьечӀолъи. Дун мекъи вугил абизе дун пакъирав, загӀипав лагъасда лъаларо, дица имамги мекъи гьавула росдал, районалъул имамги гьавула, гъов абурав чиги абула. Гьелъ щай щибаб жоялъе вихьизавурав чи вугелъул, имамас имамлъи гьабизе те, къадахъанас къед бай, машин бачунес машин баче, нух бахъунес нух бахъе. Гьимагъа щибаб жоялъе Аллагьас бихьизабураб махщел бугелъул, гьимагъа щибав чияс жиндирго хӀалтӀи гьабе, дос мекъи гьабулеб буго, гьас мекъи гьабулеб буго абураб жо нужеца абуге. Гьимагъа нужеда хвел-хобалда хурхараб жо руччабада батаниги, диналъул яцал, нужеда абулеб батаниги, нужеда гъоб кинабго нужер рекӀелъ рекъезе кколаро, нилъ муридзаби руго, чӀахӀиял чагӀазухъе хьвадулел чагӀиги руго, гъоз абураб къагӀидаялъ нилъеца гьабизе ккола. Нилъеда бихьулеб буго нилъер устар ГӀабдужалил афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб, АхӀмад афандияс абулеб, нилъ унеб нилъер цо-цо чагӀи хьвадулеб, Масур МухӀаммадица абулебха, къуддиса сирругьу, дос абулеб, гьаб гъоб жо, гъоб абулев чи вуго имам, гъоб имамас абураб жо нилъеца дубе гьанир рехун тезе бегьуларо. Дица абила, мина балев чиясги, хур сверун къалев чиясги, росулъ хӀалтӀи гьабулев чиясги дица гьарула, росулъ бигавул ватани бигавуласдаги имамги кӀиявго дандеги вачун гъосда гьикъичӀого, гьагъаб хур сверун къазеги мина базеги байбихьугейилан абун. Щай абунани, гъов гъосул мадугьал шагьаралда вукӀуна, дица гъоба мина бала, гъов вачӀуна, жиндир хури векъан вуго, жиндир харини векъан вуго, дагӀба-рагӀиялде бачӀуна. Нилъго дагӀба-рагӀиялсай рацӀцӀалъизе, росулъ баракатги букӀине, питна, ахӀи-хӀурги гьечӀого букӀине, мина балес тӀехьалда букӀуна, жиндиго хӀарим тев ила. Дица мина балеб бугонаниги, умумузул ракьалда дица сверун метра тевас, жаниги вилълъун бай, щай, дир лъим чвахизеги, махуда тӀад бугеб гӀазо гӀодоб бортизеги, гӀаммаб нухде дур гӀазоги гӀодобе бортун, суткаялъ гъов нух къан хутӀани, гъолъул жаваб лъица кьела, диналъул вацал ва яцал? Дур дуба кӀудияб чердакалъ гъоркье бачӀуна, 30-40 сантиметр бугеб гӀазо нух цӀола. Гъоб жо хӀарамаб букӀинарин, нухтӀаса кӀиго илъабу къоялъ ва гӀодоб тараб мехалъ. Дица босун бачӀуна гӀолохъаби Махачкаласа машин, ЗанатӀа росулъ бищун къваридаб бакӀалда лъола. Машин босулев чияс живго жанив вукӀине рукъ балеб киниги машин лъолеб бакӀ балагьизе ккола. Гъоб гӀаммаб бакӀалда дуца машин лъун дуеги чияйги гӀаммаб бакӀ дуца кквезе бегьуларо, гъолъ мун мунагьалъе ккола. Дир сали щолеб бугила чӀобогойилан абун, къваригӀизего къваригӀичӀеб лъагӀалалъ бегун тезе росулъе базе цо сали бачӀуна. Гъоб салиги дица нухтӀа тола. ГӀаммаб бакӀ гӀаммаб букӀуна, жиндир сали базе бакӀги хӀадуризе ккола, гамачӀ бахъизе бакӀги хӀадуризе ккола, гӀазо гӀодобе хъащтӀун бачӀун гӀазо чӀезе бакӀги хӀадуризе ккола, лъим унеб бакӀги хӀадуризе ккола, гӀаммаб бакӀалда нилъ квал-квадизе бегьуларо. Лъабго къо теха бихьизабураб шаригӀаталъ, ункъо къо те. ЛъагӀел дур салиялъ нухтӀа базе кканани, гъоб салиги нахъе босула дуца, диналъул вац, кӀиабизе чабахъ бачӀине бугилан лъабго гамачӀги эхетун тола чабахъги чӀехьезе. Дуца дуего бакӀ хӀадурихъали, дурго бакӀ бахъизе букӀине. Гьимагъа гьагъаб къагӀида абула, минаялда сверун хӀарим букӀине кколеб жо буго. Дуца гӀорхъодаги бан, мадугьаласе къварилъиги гьабун, гьимагъа мун рукъалда сверунги хьвадула, гъобе лъимги тӀамула, гьелдеги нилъ кантӀизе ккола. Гьединал пишаби гьарулеб мехалъ, лъим бачулев ватананиги, мина балев ватаниги, росдал имамасухъе ун, гьаб жо дие шаригӀаталъ изну букӀунищил абеха. Нуж балагье, диналъул вацал, дица гӀемераб бакӀалда бицараб жо буго, нилъер умумузул нуцӀа жанибе рагьула. Басрияб росулъе лъугьа нуж, кинабниги нуцӀа буго жаниб ричӀулеб. Гьанже дир нуцӀа буго къватӀир ричӀулеб, гьимахъа нухтӀа унев чиясе квалквалги гьабулеб, гьимахъал гъоб нуцӀа къеда кьабичӀо букӀине нахъа щирги кьабулеб, чияр нухтӀеги вачӀун. Гьеб къагӀида, гьеб жоги нилъер хӀарамаб жо буго, Кинабниги гьабулеб жо минаяб баялъул букӀа, гьабулеб хӀалтӀул букӀа, киналъул букӀа, росдал имамасда дандбай, гьаб жо дун мекъи ккезехъин вугищ Аллагьасда аскӀов, гьечӀищ? Жакъа цоги, диналъул яцалги вацалги, росулъ дида аскӀов 15 соналъ дун имамлъун вукӀаниги, дида аскӀов цониги чи вачӀичӀо дица дуе алхӀам цӀалищил абун. Гъов дида аскӀов вачӀуна, дир кӀодоэбелалъул хур МухӀаммадица ккун буго, дир хӀарим дос къан буго, дос гьагъанаб жо гьабун, Аллагьас жинда тӀад лъураб алхӀам, аттахӀияту букӀа, какалъул гьаб жо бегьулеб бугищил абун, нилъеца гьикъизе кколеб жоги гьикъулеб гьечӀо, нилъеца даса тӀалабги гьабулареб, дуниялалъул боцӀи, жиб паналъулеб, тӀаса унеб, жинца нилъ мекъаб нухде тӀамулеб дуниялалъул магӀишаталъе гӀоло нилъеца гьикъула, гьелдаса тӀалабги гьабула.